Hello, welcome back to my YouTube channel. Kadokave neli channel kelangver atum arat aphan suri suri kardom pajirlo lapen nanglitum ta dome thakme. Pini oidam alam lason helo, ili pini chethan nangji alam lason helo. Kheroni adim along ta ho, Kheroni asai ta hala, inut parok oso, Teron sangho dokan along baki chohang amlo lapen chobomlo amat. O pini baki pithekthelo, baki ta dolang neli ta dokan asaman ta ave haya pusi ta amat. Parok abang ke dak chobom chobomlo amat parok abang hem dam pen, pak chom dam pen Teron sangho abang phu long phu a. Dak photo ta theklonglo, ilitum photo ta neli nanglang ta. Isi itum aphan la-an nangkelang rot nangkelang plot nangphere pin nangphere thai pin si ilitum aphan lason tame nangklem haidetlo. Lapen itum Karbi atum chephere meme itum ke lam dap-o mati. Ajat ahormu le klem seta. Lasi, laso ahormu abang itum chesong vek nangji, lapen ahokpet akangsai long vek nangji, lapen hala hem kangsam pen beng longlo pulote loledet nangpo laso parok aphan nangji. Akai isi aphan nangsi itum loledet ansi nangpo la ilitum chesongsi pulote non iphrang tame lasonsi nanglang rot bompo, nangdongsit bompo itum aphan. Non ta itum methang area along amatsi itum amatsi chephere thunang, bang aphan chephere thunang, bang aphansi chongduk chordom thunang, pute kosonsi imahang imek kechar athai dolang mati chetherak ami alam lo. Kethe keding aphan ta chiningri lason helo. Alangliphan ri tarlip nangpo lapen nep ingnang nangpo, sodak pen ingsai nangpo laso parok aphan nang, hem kangsam kebeng pen keloledetji aphan chiningrilo. Nanglitum ta Karbi apot ba Karbi amonit aphan chinghon thek nangpo. Non kesung kephu ta ilitum Karbi amonit bomlo. Lasi chetherak chinsu nilo. Lapen patharnem ni, nep ni, ingnang ni, langding langding bom pulote itum ke, itum akhei, itum Karbi akhei ke mo iphrang ke bang isi la ni suse kesung la. Itum ikeng kam kachihori di mata aveji, imek kechari di mata aveji. Ansi itum ni. Lasi chesong ni, lapen sodak pen ingsai nangpo, nep nang vek nangpo laso parok aphan. Lasi itum lamthe, chiningri ba pithan ke laso aphan. Kardom kadokave don rap atum ta dome thakme lapen neli channel kelangver atum aphan tame suri suri kardom pajir-iklo, lasi video abang pini la-an chot, kardom.